Tere tulemast Mooste kogudusse. Selles videos näete ja kuulete, millega tegeleb Põlvama ainus baptisti kogudus. Meie koguduse jumalateenistused toimuvad siin samas palvemajas igal pühapäeval kell 11. Me õpetame piibli põhjal ja Jeesuse keskselt. Sealjuures me arvestame inimesega, kes ei tunne piiblit ega oma eelteadmisi kristluse kohta. Oled oodatud meie jumalateenistustele. Meie jumalateenistused jaotuvad kolmeks osaks. Seal on lühisõnavõtte koguduse liikmetelt, neid me kutsume tunnistusteks. On muusikat, see tähendab ühist laulmist. Ja loomulikult jutlus, mis tähendab siis piiblipõhise kõne kuulamist. Koguduses on kujunenud kultuur, kus isegi esmakordselt koguduse keskele tulevad inimesed on valmis jagama enda palve soove. See tähendab, et nii nagu hea isa kuulab oma last, nii ei jäta meie taevan isa kuulmata ühtki siirast palvet. Õige inimese mõjuvõima seest palve saadab palju korda, nii teotab meile pühakiri. Ja nagu ma ütlesin, see kultuur, et isegi esimest korda täiesti kirikukauged inimesed siia tulles on valmis enda avama, see kultuur, see väljendub selliselt, et inimene jagab enda palve soovi ja kogudusega ühiselt me viime selle palve koguduse pastori juhatusel Jumala ette. Meie kogunemised on avatud kõigile. Me oleme oma koosolekute ülesehituses mõelnud otsivale hingele, kellel on küsimusi. Miks on maailmas nii palju ebaõiglust? Kas keegi üldse hoolib minust? Miks on maailmas palju kurjust? Miks on nii palju sõdu? Mis iganes see küsimus võib olla, siis meil ei ole neid vastuseid, aga me tunneme teda, kellel on kõik, mida me vajame, ja ka vastused eksistentsiaalsetele küsimustele. Lisaks pühapäevastele jumalateenistustele me koguneme ka jõudumööda nädala sees. See tähendab kogunemisi külaskäike liikmete kodudes, mõnikord ka kohtumisi siin samas aias. Siiski kohtume ka mõnikord nädalase suuremalt ja tooksin välja meenutuse suurest reedest sellel aastal, kui me kogunesime Mooste kultuurimajas ja me korraldasime kohalikule kogukonnale evangeelse filmi õhtu. Sellega tahan taas julgustada, et oled oodatud Mooste koguduse jumalateenistustele ja teistele kogunemistele. Kogudusena usume, et inimese kõige olulisem suhe on suhe Jumalaga. Väga olulised on suhted pereliikmete vahel, kõigi lähedastega, tegelikult laiendatud kõigi inimeste vahel. Tahame kogudusena toimida nii, et kohalike inimeste omavaheline läbikäimine ja nende suhete vaimulik kvaliteet paraneks. Sellega seoses tänavusel emakeele päeval avasime raamatute laenutuse. Me kogusime kokku parimad eestikeelsed ja eestikeelsed tõlketeosed abielu, pere ja suhete teemal. Raamatuid laenutada saab iga üks. Selleks ei pea olema kristlane, sa ei pea olema isegi koguduse liige, sa ei pea mingit märget tegema, sa ei pea kuhugi registreeruma. Sa võid lihtsalt tulla, võtta selle raamatu riiulist ja aususe peale loomulikult see tagasi tuua. Tagastamise puhul mainin, et see on veel lihtsam, sa ei pea üldse kogudusega kokku puutuma, sest tagastamiseks on meil palvela küljel laenutuskapp, kuhu sa saad raamatu omale sobival ajal tagasi tuua. Nii et oled oodatud kogudusse lugema ja end harima. Veebruari alguses oli Mooste koguduses suur pidupäev. Siin samas palvelas oli kohal umbes 80 inimest. Ja seati ametisse koguduses uus pastor. Seesugused sündmused ja lisaks ka veel näiteks koguduse aastapäev, kalmistupüha, ülestõusmispühad, jõulud toovad kogudusse kokku umbes 50-100 inimest. Ja need inimesed tulevad kokku siit samast Kaarust, Jaanimõisest, Moostest, Põlvast, Räpinast, isegi Tartust ja ümberkaudsetest küladest teistest. Siinsetest väikestest paikadest.
Kogudusse kuulub ametlikult 26 isiklik usu peale ristitud täiskasvanut. Kui rääkida igapäevastest pühapäevastest jumalateenistustest, siis osalejate arv on seal 20-30 vahel. Ja võib-olla on aus öelda ka, et see hulk inimesi, keda kogudus teenib, on umbes poole võrra suurem. Lihtne illustratsioon või näide sellest on see, et meil on koguduses ka lapsed, aga teadupärast baptisti kogudusena me lapsi ei risti ja seega me neid ka liikmeteks ei loe. Aga lapsed on kindlasti suur rõõm ja tänu põhjus. Meie sugusele maakogudusele on see märk jätkusuutlikkusest ja elujõust. Seoses lastega on meil toimimas pühapäevakool. Pühapäevakool toimub meil 2 korda kuus, sügiseti, talvel, kevadel. Ja lisaks sellele on igal suvel meil lastelaager. Seda lastelaagrit korraldame me koostöös teiste kogudustega, viimastel aastatel koostöös Tartu Saalmi baptisti kogudusega. Me kaasame sinna lastelaagrisse ka häid inimesi väljast poolt kogudust, kellel on südant ja pädevust tööks noorte ja lastega. Mooste baptisti kogudusele kuuluv palvemaja asub Kaaru külas. Meid leiab Tartu poolt tulles Mooste alevikust 4,5 kilomeetri kaugusel. See tähendab siis Räpina maanteelt 46. kilomeetri posti juurest paremale pöörates. Mooste kogudus rajati aastal 1930. Tegelikult Rasinakandist siia tulnud usuvennad alustasid kuulutusi ja ehitustööd juba natuke varem. Ajaleht Eesti Kirik peatoimetaja Sirje Semm on öelnud, Eestima rikkuseks ja suureks väärtuseks on mitte ainult keskaegsed pühakojad, vaid ka taludarede mõõtu palvekojad külades. Mooste taludare mõõtu palvekoda on huvilistele avatud. Tere tulemast Mooste kogudusse! Rohkem infot meie kohta leiad veebist mooste.kogudused.ee või vaata Facebooki Mooste kogudus.